Sí, es un conjunto de conquis. Y no es. Nada, voy a decir también en mi casa. Qué miedo. ¿Sabes lo que da miedo? Esto. Re que no. Uy, tengo un peo. A ver si es que se escucha. ¡Me tiré un peo en el tren! Menta sabor miel. Me cagué en Ash. ¿Escucharon eso? Esa persona. Esto. ¡Un peo! Upa, opa. Hola amigos de Facebook. Hoy me tiro un peo. Oh, salió re chiquitito el peo. ¡Ey! No, dale. Ay, tengo un peo. Estamos jugando contra Fallen y sus amigos. Esto me pasa. No, ¿qué? Y a ver. Me recagué. No sé si se escuchó, pero. Jugamos, tenemos que jugar contra brasileños, ¿no? Sí. No, no. A ver. Bueno, boludo, no estaba tan viejo, Ay, me tiro un peo. Me tiro un peo, Nash.